Suur tänu sulle, Risto. Mul on siiralt väga hea meel, et sa tulid ja selle ettekande pidasid, sest et nii kaua kui mina olen jälginud Eesti õigusmaastikul toimuvat, ei ole küll kindlasti mitte kunagi mitte ükski vandeadvokaat ligilähedasegi selgusega neid väga olulisi printsiipe välja öelnud, nii et täis lugupidamine ja siiras tänu. Aga nüüd on mul selline veider kohustus tutvustada esimese poole tutvustajana järgmist kõnelejat, kelleks olen mina ise. Nii et tutvustada ma iseennast ei hakka, küll aga siis juhatan ennast oma ettekande juurde. Nüüd sissejuhatuseks ütlen nii palju, et minul on ka valmistatud ette ettekande tekst. Aga ma mõtlesin siin teisi kuulates, et ma avaldan selle teksti pärast kirjalikult, aga praegu ei ole oma ettekandes selles tekstis kinni. Osaliselt sellepärast, et peamises osas sellepärast, et see, mida ma olen kirja pannud, väga suures osas kordab seda, mida teised on juba ütelnud, viimase kõnelejana on see mingis mõttes paratamatu. Aga väiksemas osas ka selle tõttu, et seda eelnevat silmas pidades ma öelda parema meelega kirjutaksin seda natukene ümber, kui et kannaksin seda ettevalmistatud kujul. Aga minu ettekande pealkiri on õigus elule, teeb lapse baasõigused, õigus elule ning õigus emale ja isale. Ja selles pealkirjas kavatsen loomulikult endiselt lähtuda oma teema käsitluses. Ma ütlesin juba konverentsi alguses, et tänane päev selleks konverentsi korraldamiseks ei ole juhuslik. Võib-olla oleks parem konverentsi korraldada isegi nädalavahetusel, pidades silmast inimestel on lihtsam siis konverentsist osa võtta. Aga just täna on 1. juuni, mil tähistatakse siis nii Eestis kui paljudes teistes riikides lastekaitsepäeva. Ja ma täitsa kutsun teid täna õhtul vaatama, mida erinevate sündmuste raames siis räägiti, erinevate sündmuste raames, mis keskendusid siis selle lastekaitsepäeva temaatikale, ja kas kusagilgi, kas või poole sõnagagi mainiti seda elevandina toas olevat probleemi, milleks on siis sündimata laste eluõiguse süstemaatiline kaitsmata jätmine Eesti Vabariigis, mis on hiiglaslik kuritegu. Meie ühiskonnal on väga suur süü sellega seonduvalt ja seetõttu on ka ootuspärane, et sellest ei taheta rääkida, aga seda enam on meil kodanikena, inimestena moraalne kohustus sel teemal rääkida. Ja teine aspekt, millele ma siis tahan vaadata, seondub laste loomuliku õigusega mitte ainult elule, vaid ka emale ja isale. Lastel on loomulik õigus kasvada koos oma ema ja isaga, mida meie ühiskonnas pikka aega ei ole austatud ja millest tahetakse taganeda veelgi enam. Aga enne kui ma lähen teemakäsitluse juurde, ma loen teile ette huvitava paragrahvi looduskaitseseadusest, mis võiks panna kõik inimesi mõtlema, sõltumata sellest, millised on nende vaated seonduvalt abordi probleemiga. Nimelt, kui te teete lahti Riigi Teatajast kehtiva looduskaitseseaduse, siis seal on olemas selline paragrahv nagu 74/3 ja selles on kirjutatud esimeses lõikes sedasi. Looduslikult esinevate lindude pesade ja munade tahtliku hävitamise ja kahjustamise või pesade kõrvaldamise eest karistatakse rahatrahviga kuni 150 trahviühikut. Punkt. Ei mingisuguseid reservatsioone, ei mingisugust kvalifikatsiooni, ei ole öeldud, et sellistel juhtudel võib, aga sellistel juhtudel ei või. Ühemõtteline selge formulatsioon. Looduslikult esinevate lindude pesade ja munade tahtliku hävitamise ja kahjustamise või pesade kõrvaldamise eest karistatakse rahatrahviga kuni 150 trahviühikut. Selline tegevus on Eesti Vabariigis täielikult keelatud. Nüüd, kui me paneme siia kõrvale raseduse katkestamise ja steriliseerimise seaduse, mis reguleerib küsimus sellest, kas tohib tahtlikult ja teadlikult hävitada veel sündimata laste elu, siis me näeme, et seal on seadusandja näinud ette selleks päris avarad võimalused. On ju öeldud, et ükskõik millisel põhjusel võib lasta gynekoloogil hävitada veel sündimata lapse elu, kui rasedus on kestnud vähem kui 12 nädalat, ja siis on öeldud, et kui rasedus on kestnud rohkem kui 12 nädalat, aga vähem kui 22 nädalat, on laste sünnieelne tapmine lubatud 5 juhul. Kui arvatakse, et rasedus ohustab last kandva naise tervist, esiteks,
kui arvatakse, et sündival lapsel võib olla raske vaimne või kehaline tervisekahjustus, pange tähele, võib olla, ei pea olema isegi tõestatud. Kolmandaks, kui arvatakse, et last kandva naise haigus või tervisega seotud probleem takistab lapse kasvatamist. Neljandaks, kui last kandev naine on alla 15-aastane ja viiendaks, kui last kandev naine on üle 45-aastane. Ehk sellistel nendel 5 puhul võib siis sündimata lapse elu hävitada, kui rasedus ei ole kestnud kauem kui 22 nädalat, kuni 22. rasedusnädala alguseni. Nii et karjuv ebakõla. Linnupoegade elu on Eesti Vabariigis kaitstud absoluutsemalt kui sündimata laste elu. Hämmastav, aga see ütleb meie ühiskonna kohta nii mõndagi. Nüüd lastekaitsepäev on igati kohane päev hinnata kriitiliselt seda, kuivõrd me siis tegelikult tagame laste elementaarseid õigusi. Loomulikult deklaratiivselt me ütleme, et lapsed on meile väga olulised, laste heaolu on meile olulisem kui miski muu ja kõik ja nii edasi. Aga nagu ma olen aru saanud viimastel kuudel veel rohkem kui varem, see, kuidas meie riigis asjad tegelikult on ja kuidas neid deklareeritakse, nende vahel eksisteerib väga suur kuristik. Meil ju räägitakse näiteks seda, et meil on põhiseaduse kohaselt demokraatlik riik, kus kõrgeima riigivõimu kandjaks on rahvas, ometi rahval ei ole 20 aastat antud ühtegi võimalust ühelgi referendumil ühegi riigielu küsimuse otsustamisel kaasa rääkida. Terve põlvkond on üles kasvanud 20 aastat 0 korda on peetud vajalikuks rahva käest midagi küsida. Ainuke asi, mida rahvas on saanud otsustada, on see, kes peaksid saama langetada kõik otsused rahva eest. Nii. Ja siiski jõuame järgmise valetasandini, et kui me nüüd arvame, et rahvas valib inimesed, kes otsustavad nende eest parlamendis asju, siis reaalsus on see, et parlamendis ei otsustata mitte midagi. Põhiseaduse kohaselt Eesti peaks olema justkui parlamentaarne demokraatia, tegelikult ei ole demokraatia ega ei ole ka parlamentaarne. Nii et ma ütlen, miks ma seda räägin, lihtsalt see lõhe reaalsuse ja deklareeritud ideaalide vahel on äärmiselt suur. Aga nüüd tagasi siis põhiteema juurde. Kirjutasin oma ettekande sissejuhatusse ja ma arvan, et see ongi see põhiliin, mida mööda ma tahan liikuda, mille juurde ma tahan ka kokkuvõttes tulla. Et ei ole liialdus öelda, et laste elementaarsete õiguste austamine on asi, mida võib pidada ühiskonna tsiviliseerituse kõige paremaks mõõdikuks. Sellepärast, et on ju öeldud, et ühiskonna tsiviliseeritust saab hinnata kõige paremini selle alusel, mil määral tagatakse selles ühiskonna kõige nõrgemate liikmete huvide ja õiguste kaitse. On nii? Selline džungliseadus seisneb lühidalt kokkuvõetuna selles, et kes on tugevam, sellel on ka rohkem õigusi. Ehk teisisõnu, õiguste ja jõu vahel ei ole kategoorilist eristust. Nii palju, kui sul on jõudu, nii palju on sul ka õigusi. Eks, kui sa oled suur ja tugev kiskja, siis sinu õiguste mõõduks ongi sinu jõud oma võimu maksma panna. Aga tsiviliseeritus tähendab just nimelt seda, et tugevamad ei saa piiramatult oma võimu teostada, vaid nende võimupiirid on seatud teiste inimeste loomuomaste elementaarsete õiguste poolt. Ja ühiskond, kus austatakse seda, et igale inimesele kuulub tema loomusest tulenevalt võõrandamatu väärikus ja sellest tulenevalt võõrandamatud õigused, seda võibki pidada tsiviliseerituks. Ja see on üks kristliku ühiskonna suuri saavutusi. Nüüd, nagu ma pealkirjas ütlesin, 2 kõige elementaarsemat õigust, kui me räägime laste õigustest, laste kui ühiskonna kõige nõrgemate liikmete õigust, on siis õigus elule ja õigus emale ja isale. Ja ma väidan, et mõlema tagamises on meie ühiskond raskelt läbi kukkunud. Teen selle lahti, et ma näen, palju mul aega on kulunud. Nii, ei saa. Mul ei ole pikalt mõtet rääkida sellest, kuivõrd on tagatud Eesti Vabariigis laste loomulik õigus elule. Risto rääkis sellest väga põhjalikult. Võib ainult öelda nii palju, et inimõiguste üldteooria kohaselt teatavasti on kõigil inimestel loomulikud õigused, mitte sellest tulenevalt, et riik annab neid. Et riik võtab mingisugused seadused vastu, olgu see põhiseadus või sellest allpool seisvad seadused, millega siis öeldakse, et nii, nüüd teil on sellised ja sellised õigused,
vaid inimõiguste allikaks on inimeseks olemise fakt. Ehk kui sa oled inimene, siis sulle kuuluvad ka teatavad õigused, mis on omased igale inimesele. Ja need tulenevad siis inimloomusest. Ja teisõnu, hästi lühidalt väljendatuna, kui inimene, siis sellega kaasnevad õigused. Ja see, mida riik saab teha ja see, mida riik peab tegema, on kahene ülesanne. Esiteks, ta peab tunnistama ja austama igale inimesele loomuomaselt kuuluvaid õigusi. Ja teiseks, ta peab kaitsma. See ongi see põhjus, miks riik eksisteerib. Ehk tagada õiglust ja õigluse tagamise kõige elementaarsemaks sisuks on see, et ühelt poolt austada ise inimväärikust, teiselt poolt tagada seda, et teiste inimeste väärikust austataks teiste inimeste, et inimeste väärikust austataks teiste inimeste poolt. Ja sellepärast inimõiguste ülddeklaratsioon postuleerib, et igale inimesele kuuluvad tema loomusest tulenevalt võõrandamatud õigused, muuhulgas õigus elule, väga olulise printsiibina, ja teise väga olulise printsiibina postuleeritakse seda, et kõik inimesed on seaduse ees võrdsed. Nüüd need kaks ülimalt olulist õigust on sätestatud ka terves reas rahvusvahelistes inimõiguste alastes lepingutes. Inimõiguste ülddeklaratsioon ei ole rahvusvahelis õiguslikult siduv instrument, ta on deklaratsioon, ideaalide deklaratsioon, aga sellest deklaratsioonist inspireerituna on võetud vastu terve rida rahvusvahelisi lepinguid, mis ütlevad väga otseselt. Näiteks rahvusvahelist kodaniku ja poliitiliste õiguste rahvusvaheline pakt või Euroopa inimõiguste konventsioon, mis ütlevad väga selgelt, kõigil inimestel on õigus elule ja kõik inimesed on seaduse ees võrdsed. Need samad printsiibid on sätestatud ka Eesti Vabariigi põhiseaduses, paragrahv 16 ja paragrahv 12 vastavalt. Nii et ei ole mitte mingisugust kahtlust selles, et kõik riigid tulenevalt inimõiguste üldteooriast ja ka rahvusvahelistest lepingutest ning konstitutsioonides sätestatust on kohustatud neid printsiipe austama. Ometi on üks grupp, nagu juba öeldud, kelle puhul seda lihtsalt ei tehta. Ei tehta. Ja see grupp on siis sündimata lapsed. Ajaloost on õpitud, et ei saa õiglaseks pidada sellist ühiskonnakorraldust, kus näiteks juutidele küll tagatakse õigus elule, aga seda ei tagata teiste inimestega võrdselt. Võiks olla õpitud seda, et näiteks mustanahastelistele tagatakse inimloomusest tulenevad baasõigused, aga neid ei tagata teiste inimestega võrdselt. Ometi ei ole me suutnud ikkagi sellest piisavalt õppida, sellepärast et sündimata lastele ei tagata õigust elule kõigi teiste inimestega võrdsetel alustel. Vastupidi, avalik võim on mitte ainult kehtestanud seadused, mis võimaldavad tappa lapsi enne sündi, vaid on loonud selleks ka materiaalsed tingimused, riiklikult rahastatud haiglate näol, ja subsideerib iga viimase kui lapse sünnieelset tapmist Eesti Vabariigis. Eeldusel, et seda tehakse siis seadusega ette nähtud piirides ja isikute poolt, kellel on siis tervisekindlustus. Muuseas, eriti groteskne on kogu selle asja juures see, ma ei tea, kas te olete sellest teadlikud, et aborti rahastatakse Eesti Vabariigis sellise vabariigi valitsuse määruse alusel, mis kannab pealkirja Tervisekassa tervishoiuteenuste loetelu. Ehk siis lapse elu hävitamine enne sündi on Eesti Vabariigi poolt, nagu ma just osutasin, kvalifitseeritud tervishoiuteenusena. Nii, ja mis siis öelda? Ei ole ju mitte mingit kahtlust, et Eesti Vabariik on nende rahvusvahelise õiguslike ja põhiseaduslike kohustuste täitmisel selgelt läbi kukkunud. Juba Risto osutas sellele ja vist osutas ka Maria, et Eestis, see ei olnud Eesti Vabariigis kogu ajal, aga Eestis on 1956. aastast, kui abort Nõukogude võimu poolt Eestis seadustati, sünnieelselt tapetud rohkem inimesi, kui täna Eestis elab. Mõelge selle peale. Me räägime, et me oleme rahvastikukriisis, meil ei ole inimesi, riik ei suuda täita oma kohustust tagada Eesti rahvuse, keele ja kultuuri püsimine läbi aegade. Ometi viimase poole sajandi jooksul, natuke nüüd juba rohkem, on siis abordi teel hävitatud rohkem inimesi, kui on tänases Eestis inimesi. Palju meid on? 1,3 miljonit umbes. Selles perioodi jooksul toime pannud abortide hulk ületab juba ammu ja suurelt 1,5 miljonit.
Ja ka praegusel ajal, tõsi, nende kirurgiliste abortide arv on ulatuslikult vähenenud, aga ikkagi rohkem kui 3000 last aastas kaotab oma elu tahtlikult ellu viidud abordi teel igal aastal. Kui me nüüd jagame seda natukene erinevate numbritega, siis me näeme, et see on umbes 9 last päevas, 65 last nädalas ja 270 last kuus. Ehk ligi, ütleme natukene suurendame ümmarguse numbrini, ligi 300 last igas kuus, ehk siis 10 last päevas. Ja kõik see toimub olukorras, kus, nagu Risto põhjalikult selgitas, õiguskantsler Allar Jõks on juba rohkem kui 20 aastat tagasi selgesõnaliselt tunnistanud, et põhiseadusest riigile tulenev kohustus kaitsta elu, õigust elule, katab ka sündimata lapsi. Ma ei hakka neid lõike uuesti eraldi tsiteerima, mis on juba esile toodud. Nii. Kuidas on aga lood õigusega emale ja isale? Samuti väga halvasti. Me teame praegusel hetkel, või oleme viimasel ajal mõelnud rohkem sellest, et nüüd valitsus kavatseb seadustada niinimetatud homoabielu, millega teadlikult ja tahtlikult taganetakse kohustusest austada ja kaitsta kõigi lastele nende inimeseks olemise faktist tulenevat loomulikku õigust emale ja isale. Eks on nii, et mitte kõik lapsed kahjuks ei kasva koos oma ema ja isaga erinevatel põhjustel. Kas mõne vanema surma tõttu, perekondade purunemise tõttu, inimsuhete purunemise tõttu või muudel põhjustel. Aga ometi ei ole meie riigis põhimõtteliselt siiani taandutud sellest põhimõttelisest positsioonist, et kõigil lastel on loomulik õigus emale isale, mida peab austama nii riik kui ka kõik teised inimesed ja mida peab kaitsma. Nüüd niinimetatud homoabielu seadustamisega täiesti teadlikult ja tahtlikult sellest printsiibist taganetakse, sellepärast, et asutakse seisukohale, et samast soost inimestel, homoseksuaalidel, homoseksuaalsetel paaridel on seadusest tulenev õigus lapsendada võõraid lapsi. Ehk lapsed riigivõimu loal, võimaldamisel, heakskiitmisel asetatakse teadlikult ja tahtlikult olukorda, kus ilma nende käest mitte mingisugust nõusolekut selleks saamata, nad peavad kasvama üles homoseksuaalide käe all. See on laste elementaarsete õiguste ja huvide reetmine. Minu meelest on seda väga raske eitada. Ja selles ettekande tekstis ma tõin ka välja selle, miks on nii oluline, et lapsed saaksid kasvada koos oma ema ja isaga. Muuseas, Agnes Pulk, kes on siin publiku seas, kirjutas sellel teemal väga sisuka, ilusa kokkuvõtliku artikli hiljuti, mis avaldati Postimehes, soovitan lugeda, tsiteerisin teda ka siin selles osas, aga ma ei hakka seda praegu pikemalt ette lugema, sellepärast, et tegelikult on see ju elementaarne. See on ka üks asi, mille üle ikka ja jälle tuleb imestada, et me peame viimasel ajal arutama pidevalt selliste asjade üle, mis on elementaarsed. See, et lapsel on loomulik õigus kasvada oma ema isaga ja et lapse arengu eeldusena on see väga oluline, et ta saaks kasvada oma ema isaga, peaks olema iseenesest mõistetav, ometi ei ole seda mitte. Aga mida ma tahan lisaks öelda, on see, et küsimus ei ole siin ainult niinimetatud homoabielu seadustamises. Laste loomulik õigus emale isale, sellest on taganetud tegelikult juba õige ammu, seadustades abielulahutuse, ükskõik mis põhjusel. Miks on nii, et abielu peab olema elukestev? Miks on nii, et abielu peab olema stabiilne? Mis on üldse abielu mõte? Abielu esmane mõte on just nimelt tagada lastele stabiilne ja turvaline kasvukeskkond, kus nad saavad areneda oma loomulikus keskkonnas ehk oma ema ja isaga koos. On nii? On. Ja seadustades abielu lahutuse ükskõik mis põhjusel on tegelikult riik jätnud täitmata oma moraalse kohustuse ja tegelikult juriidilise kohustuse laste ees. Ja öelnud, et vanemate, täiskasvanute soov elada oma elu endale meelepärasel viisil on olulisem kui laste õigus kasvada koos oma ema isaga, oma emast ja isast moodustuvas perekonnas. Nii et see on ka üks tõsine mõttekoht. Et siin ei ole ainult küsimus selles, milliseid sigadusi kavatsetakse toime panna,
vaid küsimus on ka selles, milliseid sigadusi on juba ammu perekonna ja abielu ja laste õiguste vastu toime pandud ning selles, kuidas neid vigu ümber pöörata. Nüüd, kuivõrd minu aeg hakkab lõpule jõudma, siis ma liigun oma ettekande planeeritud kokkuvõtte osa juurde. Ja tulen tagasi küsimuse juurde sellest, mida tähendab tsiviliseeritus. Milles see seisneb? Kuidas teie defineeriksite või määratleksite tsiviliseeritust? Millisel juhul me saame öelda, et ühiskond on tsiviliseeritud? Ma osaliselt seda küsimust juba puudutasin, aga siin ma annan veelgi lühema, veelgi selgema määratluse. Tsiviliseeritus ei seisne näiteks tehnoloogilises progressis. On täiesti võimalik olla tehnoloogiliselt väga kõrgelt arenenud barbarid, mis on muuseas ka väga ohtlik seisund, sest et mida madalamaks jääb meie kultuuriline ja moraalne tase ja mida kaugemale areneb seejuures meie tehnoloogiline võimekus, seda lähemale me liigume iseenda totaalsele hävitamisele. See on muuseas üks probleem, mis tõusetub ka selle niinimetatud tehisintellekti leviku kontekstis. Aga mis on siis tsiviliseeritus? Ja mina vastaksin kõige lihtsamal võimalikul kujul, et tsiviliseeritus seisneb moraalsete printsiipide primaarsuses suhetes huvidega. Ühiskond on tsiviliseeritud siis, kui see, mis on õige, on olulisemal kohal kui see, mida peetakse kasulikuks. Ehk veel üks formulatsioon, tsiviliseeritus seisneb selles nii ühiskonna kui ka indiviidi tasandil, et tuleb jätta tegemata see, mis on võimalik, selle nimel, mis on õige. Ja selle määratluse kohaselt ongi Eesti ühiskonda tegelikult väga raske pidada tsiviliseerituks. See kõlab karmilt, aga kui me vaatame tagasi sellele, millest me rääkisime, vaatame tagasi sellele, millest ma alustasin, et ühiskonna tsiviliseerituse mõõduks on see, mil määral kaitstakse ühiskonna kõige nõrgemaid liikmeid tugevamate vägivalla eest. Ja kui me nentisime, et tegelikult riik ei täida seda kohust, meie ühiskonnana ei täida seda kohust, siis on raske ka järeldada midagi muud kui seda, et me oleme mitte tsiviliseeritud ühiskond. Ja selle tõdemuse taustal on muuseas huvitav, kuidas me vaatame, või ma ei tea, kas meie vaatame, aga pikka aega on ju tavaks olnud vaadata, ütleme näiteks mingile Aafrika hõimudele, et need on madalalt arenenud tsiviliseerimata rahvadeks. Aga minge küsige nende hõimude esindajate käest, kas teie jaoks on vastuvõetav selline asi, et tahtlikult tappa oma enda lapsi või anda lapsed kasvatada näiteks homoseksuaalidele ilma laste nõusolekuta? Ma arvan, et see on täiesti mõeldamatu paljude nende rahvaste puhul. Nii et kui me asetame oma hinnangute keskmesse moraalse kriteeriumi, mitte tehnoloogilise kriteeriumi, siis on jällegi raske järeldada midagi muud kui seda, et nemad on meist palju tsiviliseeritumad praegusel hetkel. Ja kui täiskasvanute õigus tappa oma lapsi on ühiskonna poolt peetud suuremaks hüveks kui laste õigus elule, siis oleme langenud väga sügavale moraalsesse pimedusse. Just samuti oleme langenud väga sügavale moraalsesse pimedusse, kui aktsepteerime, et homoseksuaalide soov, tahtmine saada endale lapsi on olulisem kui laste loomulik õigus emale ja isale ning õigus mitte olla taandatud kaubitsemise objektiks. Me teame seda, et selle niinimetatud homoabielu seadustamisega kaasneb peaaegu alati igal pool ka niinimetatud surrogaatemaduse teenuse seadustamine, mis kujutab endast mitte midagi muud kui inimkaubandust. Laps on nagu mingisugune produkt, mida saab tellida, mida saab osta, lepingutega vormistada, millise produkti sa saad, mis soost produkti sa saad, milliste omadustega produkti sa saad, mitu sa neid ostad, millise raha eest sa neid ostad, millal need sulle üle antakse ja nii edasi. Et see on järjekordne märk tsiviliseerituse puudumisest. Nii et mida ma kokkuvõtlikult öelda tahan, on see, et meie ees seisab mitte sugugi väiksem ülesanne kui see, et hakata taastama tsivilisatsiooni. Me oleme minetanud tsivilisatsiooni. See on, kui ma seda ise mõtlesin, seda ise kirja panin, siis ma mõtlen, et ma ei tea, ma ei mäleta, et väga palju oleks sellist tõsiasja esile toodud, aga mulle tundub, et seda on praktiliselt võimatu eitada.
Ja päris lõpetuseks ma ütlen siis veel 2 sõna selle kohta, kuidas ma arvan, et me peaksime tsivilisatsiooni või tsiviliseerituse taastamise poole liikuma. See ei ole kindlasti lihtne ülesanne, see on väga aeganõudev ülesanne. Aga esimese asjana peame me asuma tõukama tagasi valede kultuuri, kui seda saab üldse nii nimetada, sest kultuur saab moodustada ainult hüvedest, mille osaks on harjumuspärane valede ees koogutamine või koguni valedele kaasa kiitmine. Ja kui me räägime näiteks inimelust, inimelu pühadusest, inimelu kaitsmise vajadusest, siis minu hea sõber, professor Tabio Poolimatka, ütles Helsingis toimunud elumarsil, see oli, ma ei mäleta, hiljuti, kui ma käisin seal kohal ka, et näiteks 3 baastõde, mida me peame julgelt, kartmatult, armastusega, mitte vihaga, aga ikkagi täiesti kindlameelselt välja ütlema inimelu kohta. Esimene on bioloogiline tõde. Ehk inimelu algab eostumisel. Inimese elu saab alguse eostumisel ja sellest hetkest on tegemist täisväärtusliku inimesega, kellel on täpselt samasugune väärikus ja täpselt samasugused õigused nagu kõigil teistel meist. Nüüd see ongi juba teine tõde ehk moraalne tõde. Inimesed on loodud võrdse väärikusega ja võrdseteks ning igal inimesel on loomupärane inimväärikus. Ja 3. on poliitiline tõde. Riigivõimu üheks põhiliseks kohustuseks on kaitsta süütuid inimesi surmava vägivalla eest. 3 tõde, bioloogiline, moraalne ja poliitiline. Ja täpselt samamoodi peame me rääkima täiesti kartmatult ja reservatsioonideta tõde abielu ja perekonna kohta. Mis on abielu? Abielu all on peetud alati silmas abikaasade vastastikust avalikust tõotust jääda teineteisele truuks kogu eluks, nii heas kui halvas. Ja abielu elukestvus, lahutamatus on äärmiselt oluline eeldus abikaasade täielikuks pühendumiseks, laste vastuvõtmiseks, tarviliku turvatundme tekitamiseks, lastele turvalise ja stabiilse kasvukeskkonna loomiseks ning pereliikmete vaimse, sotsiaalse ja materiaalse heaolu tagamiseks. See on see, mis on abielu, milleks abielu on mõeldud. Enne kõike stabiilse, turvalise ja arenguks vajaliku keskkonna loomiseks lastele. Ja mis on perekond? Perekond on inimloomusest lähtuv sellisena mehe ja naise vabatahtlikul püsival ühendusel ehk abielul põhinev, lastele avatud ja põlvkondade järjepidevust kindlustav fundamentaalne ühiskondlik institutsioon ning inimliku armastuse esmane ja loomulik keskkond. Neid asju ei tohi me karta välja öelda, see on esimene asi. Teiseks, me peame neid tõdesid ise elama, nende kohaselt elama, sellega andma nendest samuti tunnistust. Me ei tohi karta kaitsta neid tõdesid avalikus diskussioonis. Ja kõige kokkuvõtteks ei tohi me karta olla tõeteenistuses, anda tunnistust tõest. See on minu kindel veendumus. Me ei saa teha praegusel hetkel väga palju, et riigi korda muuta, et riiki panna tegutsema kiiresti teisel moel, aga millesse ma siiralt usun, on see, et me peame kartmatult andma tunnistust tõest ja see on peamine asi, millele toetades meil on lootust saavutada suuri muutusi. Aitäh teile tähelepanu eest!